Depi avan le 27 zanvie, e mo pou explik zot kifer mo mansionn le 27 zanvie, me depi avan le 27 zanvie, ti ena enn santiman, kote MMM, kote PMSD, ti ena enn santiman ki nou pa pou kapav al dan prosenn eleksion avek Navin Ramgoolam kom Premie Minis evantiel. Nothing personal, nou pran touzour gran swin pou pa bles dimoun, nothing personal, me seki inn arive, inn arive, kot nou inn arive, nou inn arive, e donk ti ena deza sa santiman la ki nou pa pou kapav al dan eleksion avek Navin Ramgoolam kom prezante kom Premie Minis evantiel. Avan le 27 zanvie. E le 27 zanvie, dan enn reynion formel, Navin Ramgoolam, Arvind Boolell, mwamem, Xavier Duval, zot rapel nou ti pe ena sa reynion top kat dimoun de trwa parti, le 27 zanvie, donk, formelman, me ankor enn fwa, san bles dimoun, nothing personal, man, me mwamem e Xavier Duval, dan sa reynion a kat dirizan la, nou finn explik tousala, nou finn revinn lor la, nou finn vinn dir, gete, nou pa pou kapav, nou pa pou dakor, nou pa pou kapav prezant Navin Ramgoolam kom Premie Minis evantiel dan enn lalians evantiel. Inn fer dot propozision lor lekel Xavier pou revini toutaler. Donk, expre, mo pe dir zot sa le 27 zin la, parski kouma zot kone, ena osi koze ki, me sa dibri la pe leve akoz Nanda Bodha inn demisione. Li nanye a vwar. Kouma zot kone, Nanda Bodha inn demisione le 5 fevriye. Depi avan, bien avan le 27 zanvie, e le 27 zanvie, de fason formel, lakestion ti pe diskite depi bien avan. Li bizin kler osi ki li pa enn kestion leadership Parti Travayis. Fason parle, pa nou zafer sa. Parti Travayis, enn parti ki ena enn long listwar deryer li ziska 1936. So leadership, so bann swa, se so bann swa. Nou pa finn e nou pa pou inzer nou dan le swa de leadership du parti. Nou pa pe koz leadership du parti. Nou pe koz kisannla pou prezante kom Premie Minis evantiel dan prosenn eleksion zeneral. Nou ena le santiman ki nou esey tou seki posib pou amenn enn sertenn reaksion pozitiv di kote di Parti Travayis konsernan bann apreansion ki nou pe konstate sur le terrain, ki nou konstate lasitiasion dan nou pei. Donk, ena enn demann grandisan, gran demann dan le pei pou enn sanzman, e nou panse ki enn, donk, enn devwar di kote de lopozision de prezant enn lekip ki inkarn bann sanzman neseser. Donk, nou finn gagn sertenn, nou pa finn gagn enn repons pozitiv, e biensir, ariv enn sertenn moman, nou bizin al de lavan, sirtou ki nou panse ki eleksion minisipal li kapav arive tre rapidman. Se donk enn sertenn regre ki nou pe fer li, me neanmwin, nou bizin pans le pei, nou ena lamitie, e Navin Ramgoolam finn enn kamarad avek mwa pou de long dat, e nou finn gard enn gran lamitie, me lintere di pei bizin prime avan tou amitie an politik. E se sa, donk, kot nou arive azordi. Me nou tou ti swete ki le Parti Travayis, ansam, nou swete ki le Parti Travayis kapav pran bann desizion ki zot ena pou zot pran a linteryer de zot parti, e bann issues ki ena kot zot, se zot ki bizin regle. Se pa a nou de rant dan enn parti, so fonksionnman oubien so bann desizion, pou gete dan ki direksion bizin ale. Me nou swete ki Parti Travayis on board osi. Alor, deziem soz ki mo ti pou dir, an term de eleksion minisipal, bizin enn lekip bien soude. E azordi, apre lareynion dazordi, nou pou bouz vit, nou pou koumans travay o nivo di terin, e nou pou koumans amenn sa larmoni ki bizin ant le zenn di Reform Party, le militan, le aktivis di PMSD osi. Bizin kre sa sinerzi la, e sa sinerzi la pou kree tre, tre vit. Dayer, bizin dir ki nou ena enn motivasion formidab se matin, kan nou tou nou koze. E mo kapav dir osi ki li inportan ki tou dimoun pa lose track de seki pe arive dan lepei, hein. Parski seki nou pe dekouver de zour an zour, lor bann skandal, lor kote koripsion. Yer, dan lakour de Moka, boukou zafer inn sorti, e mo sir ena ankor zafer pou arive lasemenn prosenn. Me lapopilasion, fode pa lose track de tou sa. E se inportan ki toutswit, sa lekip soude ki pe kree isi la, avek lasinerzi ki pou ena, lamotivasion ki ena, ki fer sa gouvernman la ale pli vit posib.